Umwete wawe uzogushira hejuru imbere y'Imana n'abantu. Niwabona umunyamwete mu vyo akora, bene uyo azokorera abami ntazokorera abanyarucari. Ivyo tubisanga mu gitabo c'imigani igice ca 22 ku murongo wa 29. Umwete ni iturufu y'ubuzima. Iri jambo riratwereka ko umwete ari wo uha agaciro ibikorwa vyacu. Umuntu afise impano nyinshi ariko adafise umwete, impano ziwe ntizimushikana kure. Ariko uwutera imbere mu kwitanga, mu gukora ibintu neza, abona ivy'ukuri bitagira gucumbagira, uwo muntu arashimwa. Umwete uruguruza amarembo. Bibiliya iravuga ko umunyamwete azokorera abami ntazokorera abanyarucari. Ivyo bisigura ko umwete ushobora gufungura amarembo y'ahantu utahora wibaza. Umwete utuma umuntu aronka ubuzima bwiza, icubahiro n'umunezero. Umwete ni isi ifungura amarembo y'amahigwe. Uwutagira umwete aba umusavyi wa nyarucari. Iyo umuntu atagira umwete, aragenda mu buzima atamajambo meza afise, akaguma ari musi. Aho yakagombye kuba hejuru, aguma musi. Aho yakagombye kuganza, aguma asanzwe. Uwo murongo uratwigisha ko kudakora neza, kudakora twitanga, bituma tuba abantu basanzwe atacubahiro tuba dufise. Umwete wo mwijambo ry'Imana nitumve ko ari umwete w'ibikorwa vy'umubiri gusa, no mu mpemu umwete urakenewe. Umwana w'Imana akwiye kuba umunyamwete mu gusenga, mu gusoma no gusobanukirwa ijambo ry'Imana, mu gukorera abandi n'umutima w'ukuri. Umwana w'Imana nk'uyo nawe azoshika imbere y'umwami w'abami ari we Yesu Kristo. Inyigisho twokura ngaho: umwete ni indangamuntu Imana yipfuza mu bana bayo. Uwukora neza ntazibagirwa, azogaragara imbere. Imana ishimishwa no kubona dukoresha impano yaduhaye, tugakorana umutima n'ubwitonzi. Umwete mu vy'impwemu uduzwa imbere y'Imana, umwete mu vy'umubiri uduzwa imbere y'abantu. Ubutumwa bukuru norangiriza ko ntutinye gukora cane kandi neza, kuko umwete wawe uzokuduza imbere y'abantu n'Imana. Mwari kumwe na jewe Irankunda Ado Desire.